PBDS nemuai ke Lubok Antu, Bilik Berita PBDS. Hello, boleh tak macam ni? Alright. Nama saya Cikgu Wilfred Lupo Rinau. Bekas murid saya. Boleh ko? My younger brother Dato' Bayan. Ini Bola Naga School. Kita sir, kita guru saya di SMP lagi. Jadi saya berdiri di sini, Dato' Bayan sudah. Oh ya, Apa diulang tadi kan? I don't like that word. Saya tidak suka perkataan itu. Sorry. Ada bunyi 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 tentara. Dan saya nggak ada dua perkara. Satu, dia bilang aku apa tadi? Adik katanya nonton kami ke surga, ke kan? Jawab apa dia apa? Harus, harus, harus. Tadi kan dari no maksudnya adik pada semua kita. Adik, ada kita adil. Ada kita nilai dengan adil? No. Pecoran ke surga maksudnya hidup di dunia ini seakan-akan kita di surga jangan mengenai berbuat baik macam macam Bersingat ke jubata maksudnya kita sembah Tuhan kita bukan sembah batu. Kita bukan orang kafir. We are civilized. Dan yang kedua saya mau ungkap itu cakap ini, sorry ya. Mr. President sebagainya. Brother. Okey, yang kedua saya mau cakap kalau kita mau berjaya dalam mana-mana bidang ada 3 O masuk otak kau orang. O pertama adalah otak. Intelligent, we are all intelligent. Yes. O yang kedua adalah organisasi. Kita punya PBDS. Kebanyakannya yang tidak yang hilang itu adalah O yang ketiga. Yang ketiga itu adalah otot. Saya punya otot. Iya. Saya ajar karate 30 tahun. Itu namanya otot. Nah, jadi otot adalah dalam berbagai bidang. Dan sekarang ini Dato' Bayan cakap, saya mau cari otot di setiap, kalau boleh setiap PBDS punya division ataupun mana-mana MP lah, untuk membina badan itu ialah benteng pertahanan maruah daya, maruah daya yang terakhir. Yang pertama adalah parti politik, betul tidak? Itu sangat penting untuk membina dasar kekuatan dan juga kita akan membuat undang-undang. Tengok anak kita. The Land Court, who made the Land Court, the British who atau atau British National Malaysia. It has been amended by KC 4 times. The Land Court telah digubal oleh kopi, oleh KC. Jadi saya dari Bau datang ke sini. Dari Bau datang ke sini. Semangat orang tua. Dayak tidak akan lari daripada bumi yang di mana Dayak dilahirkan. Dan Dayak akan mati di mana bumi dia dilahirkan. Jadi, semangat kita Dayak adalah untuk Dayak. Dayak tak pernah menggugat bangsa-bangsa lain. Dayak menuntut hak yang adil dan saksama mengikut Perlembagaan Artikel 8, hak sama rata. Lepas itu, Dayak tidak pernah melawan undang-undang meneguhkan persatuan. Dayak mengikut Perlembagaan Persekutuan Artikel 12 mempunyai hak untuk bebas bersuara, berhimpun, bercakap. Tanya dengan Puan Raya. Itu dia. Jadi Dayak memang Dayak. Kalau Dayak tidak bangun, bila lagi Dayak mau bangun? Dayak ganteng! Dayak ganteng! Dayak bangun! Dayak bangkit untuk menuntut hak Dayak di negara Sarawak. Sekian, terima kasih. Jaku kalu dapat kita dulu dia tuan minta ampun tau. Dak bedak. Agi takut kami kita tahu agi jauh deh. Ya kita makan biak agi tadi kau kita ada duit. Nuda masuk secondary kita dia kami bedau. Bedau nya buah kami tadi kena. Pasal meh. Mena jaku ke baruh dulu. Nya jaku pasal ayam ga tadi kau. Ari nya tadi sukung meh parti Dayak tu tadi laban munyi ku tadi kitai.